abanyira abagusi baito bonsi tubuli abarai baito baisaransa na intwe batotebia kera banyorire chibese twabakonya kubanga usibatu bulia na kimuru chibese chigutumika bona muraya gocha ne chibese ogenda ndokumanya ngagokorera andi torra bana babona kumyoki guchina kuru litanga ndianga kiru muchumbe Arama mbiya mono sana uturusirio bosoku ese binte binge nainde ntebi muchumbe torosa ikiagera nkorande nyonye nigali nakuru nabo begeta abantu bya sana abantu bali ba okugambira nabo kubabika chiraini bya kwaba ajibasa libya igolende we should use you as a benchmark as our leaders from Mugaiga bachagi kokole bintu gokora na buranyore twakonyira abantu Aramo minto kendra gokonya abantu gagitototiga Arama gagitototiga abantu Arama sokonyora konya abantu baito ikiagera na ibweka tokoro kurupasa list iga abana baito ba form 1 abana baito ba form 2 mbate betuwe mbali kuruwe rupasa list bagate batigaleka ibaracha gokonywe kera baikire form 3 timanye tina kyumwana entakana ere somi form 1 na form 2 ucha kwenye bwatira form 3 entakane bwende kubwatwa nyankuru form 1 ekoli we school so Arama sukunyara gokonya ayekonya nyasaye na bakuwakana